Men Sultasheva Zuxra, Nókis qalasınanman. Qaraqalpaq milliy kesteshiligi menen 18 jıldan beri shuǵıllanaman. Usı kesteshiliktiń arqasında kóplegen festivallarǵa, kóplegen kórgizbelerge qatnasıp keldim. Sonıń arasında Atlas bayramları bar, basqa milliy Nawrız bayramlarımız, ǵárezsizlik bayramlarımız, solardıń bárine qatnasıp keldik. Onnan basqa YuNESKO xalıqaralıq jámiyeti kesteshilik sırların úyretiw ushın master-klass ótkiziwge shaqırdı. Sonıń arqasında kóplegen qızlarǵa kesteshiliktiń sırların úyrettim. Burında ata-babalarımız qızların bes kiyimde uzatqan. Máselen, sonıń ishinde kók kóylek, keyin ústine sáwkele, odan keyin mına kiymeshegimiz, onıń ústine jegde jawǵan. Keyin ayaǵına zerli gewish kiyip, bes kiyim menen qızlar uzatılǵan. Sol házirgi waqıtta da sol burınǵı úrp-ádetlerimizdi qayta tiklep, qızlarımız sol kiyimlerdi alıp, tiktirip kiyip, uzatılıp shıǵıp atırıptı. Máselen, mına naǵıslardıń barlıǵında tariyxı sáwlelenip turǵan. Qızlarımız bunı burında kiygende, qaysı úydiń neshinshi qızı ekenin, qaysı awıldan ekenin, qaysı ruwdan ekenin barlıǵı kestelenip turatın bolǵan. Men bul tariyxı bay kesteshilik óneri menen shuǵıllanǵanıma quwanıshlıman hám de qaraqalpaq qızı ekenime maqtanısh etemen.